Dem still dey do jungle justice. Papa Bosco. Come, wetin happen? Abeg, help me with this money. Abeg, I'll go back later. Come, come, come. No be the first time wey you dey come put money for my hand. Wetin make wey be say you go come put money, when e don reach time to collect am, you go dey give me 500 naira? That kind nonsense, I no go take am. Inside this money wey you give me so, me I go collect 10,000. Papa Bosco, leave that thing now. I go collect 10K inside 50K. Ah, which kind thing be that? Okay, take your money back. Comot here. Oya, keep am, hold am, hold am. Only God know where you dey go carry this money from. Thief. Keep head like Emefiele. Eh? Okay, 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 okay. Make I go meeting. Baba, na this boy na him dey thief everybody things for this area. We don catch am. Yes, yes, yes. Wow, Onilo wa ku sẹ. Okay, make me I dey rush dey go. I don late for work. Baba, come. See yourself, use your eye, see say youth dey work. Yes. Una dey try, eh? Nobody wey no dey see una work, eh? But make me sef dey rush dey go my own work now. No! Jesus. Dey here with us. This boy say he wan confess. Say e get who he dey give money to if he don thief. Tá a bá ti pa eléyìí, yes, we go pa the other person. The person na accomplice. Oya, confess, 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 confess. Jẹ́wọ́. Na this. Look at my face. Na this. Okay. May God not allow them, make them kill you. Ah, ó ti kú o. Ah. Miracle no dey tire to mercy, mercy no dey tire Jesus o. He don do am before, he still dey do am. Oh my God. So na so Papa Bosco for die go. For something wey no concern me. Thank you, Jesus. The money, I don carry am go give orphanage for Ikorodu. The money is not my money. E no concern me. Thank you, God. Wetin I deserve now na very cold Pepsi. Bosco! Come, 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 come. Abeg, help me go round. Jesus! Come. Jesus! Thank you. We have that responsibility.